Wel, ein darlleniad nesaf ni y bore yma yw y salm gyntaf, salm 1. Gwydna i fyd y sawl nad yw'n dilyn cyngor y drygionus, nac yn ymdroi hyd ffordd pechaduriaid, nac yn eistedd ar sedd gwatwarwyr, ond sy'n cael ei hyfrydwch yng nghyfraith yr arglwydd, ac yn myfyrio yn ei gyfraith ef ddydd a nos. Y mae fel pren wedi ei blannu wrth ffrydiau dŵr ac yn rhoi ffrwyth yn ei dymor, a'i ddeilen heb fod yn gwywo. Beth bynnag a wna, fe lwydda. Nid felly y bydd y drygionus, ond fel is yn cael ei yrru gan wynt. Am hynny, ni saif y drygionus yn y farn, na phechaduriaid yng nghenulleidfa y cyfiawn. Y mae'r arglwydd yn gwylio ffordd y cyfiawn, ond y mae ffordd y drygionus yn darfod. Gyn ni'n diolch i'r arglwydd am ei air sanctaidd. Right, wel nawr te, cyn i ni gael y sleid cyntaf ar y sgrin bore yma, mae gweddi Iesu, i ni'n edrych arno eto bore yma, gweddi mae Iesu wedi dysgu i ni, ac mae'n dysgu ni i ofyn yn y darn sydd gyda ni heddi, i ewyllus Duw i gael i wneud. Beth mae Duw moyn bod e'n cael ei wneud. A dyna'r peth gorau, medde'r Beibl i gyd wrtho ni, y peth gorau posibl yw beth mae Duw moyn ar ein cyfer ni. A mae peidio wneud hynny yn golygu bod ni'n colli mas yn ofnadw. I ni sy'n mynd i golli mas yn ofnadw o bido gwneud beth mae Duw moyn. Reit, a wy'n rhoi esiampl hwnna, stori gyfarwydd i ni nawr o'r Beibl, a gweld beth sy'n digwydd pan dyw rhywun ddim eisiau wneud beth mae Duw moyn. So, dyma ni. Pwy sy'n gwybod pwy yw hwnna? Ar y chwith? Eben. Ti'n cofio? O, sori, reit, oce. Rhywun arall yn cofio? Pwy chi'n meddwl yw e? Rhywun eisiau guess? Pwy chi'n meddwl yw e? Chi Rhys Wil. Pharo yw e, yn yr Aifft. O chi yn iawn. Pharo yw e. A pwy sy'n sefyll o flaen Pharo te? Chi'n cofio hynny? Pwy dath o flaen Pharo a gweud, mae Duw yn gweud, mae eisiau ti adael i'r bobl yma fynd yn rhydd o'r Aifft. Mae Duw yn gweud hyn. Chi'n gwybod pwy wedodd yna? Chi'n gwybod? Chi'n cofio? Moses a'i frawd Aaron. Aaron sy'n fanna mewn glas, a Moses tu ôl iddo fe mewn coch. Achos Moses oedd yr arweinydd, ond Aaron oedd yn siarad. A mae'n gweud, mae Duw yn gweud, mae Duw moyn i ti adael i'r bobl yma i fynd, pobl Israel. A chi'n gwybod beth mae Pharo yn gweud? Be mae'n gweud? Na. Chi'n gweud na weithiau? Pan mae rhywun yn gofyn i chi wneud rhywbeth? Ie, weithiau ni'n gweud na. Wel, wedodd Pharo, na. Chi ddim yn cael mynd. A chi'n gwybod beth? Oedd e'n beth ofnadw bod wedi gweud na wrth Dduw, ac oedd pethau wedi troi yn wael achos bod wedi gweud na wrth Dduw. Achos beth dath i wlad yr Aifft oedd 10 pla. Chi'n cofio sôn am y 10 pla? Na fe? Dath y 10 pla i'r Aifft. Sa'n bod chi'n cofio nhw gyd, ewn ni trwyddyn nhw'n gloi iawn. Dyma ni y 5 cyntaf. Troi dŵr yr afon yn goch fel gwad. Chi'n cofio hwnna? Troi y dŵr o'r Neil yn goch fel gwad. O, diolch Geraint, diolch yn fawr. Yr ail un, sa'n bod siŵr fyddech chi licio hwn, llyffantod yn bobman. Yn bobman trwy'r tŷ i gyd.
ar y bwyd, yn y gegin, yn bobman. Byddwch chi'n licio hwnna? Na, sa'n credu. Wedyn ni, yr un nesaf ar y gwylod fyna, gwybed, fel chwain yn hedfan rown ac yn pigo pawb, a wedyn dros nesaf, pryfed wedyn ni. Chi'n licio pryfed? Na, pryfed. A wedyn ni, storm mor fawr oedd anifeiliaid wedi marw. Okay? Anifeiliaid wedi marw. Na'r 5 cyntaf, bethau ofnadwy wedi digwydd, achos bod Pharao'n gweud na wrth Dduw. Gawn ni weld beth sy'n dod nesaf? Wel, edrychwch ar rheina'r sbotiau sy'n ar y bobl. Na chi'n gallu gweld rheina? Fel cornwydydd, maen nhw'n galw, boils. Pethau poenus iawn ar eu crôn nhw, ar lot o bobl yr Aifft. A wedyn, beth sydd wedi digwydd fan hyn? Mae hwn yn gorwedd lawr, mae di marw. Beth sydd wedi digwydd? Mae rhywbeth ofnadw wedi digwydd, mae pethau wedi dod lawr yn drwm iawn. Chi'n cofio hwnna? Cesair, neu cenllys, hailstones mawr wedi dod lawr, ac os oedd pobl wedi mynd mas, ond nhw wedi cael ei rybuddio i beidio mynd mas, oedd rhaid i mynd mas, ond nhw wedi marw. Wedyn ni, mae rhain yn dod nesaf. Chi'n gwybod beth yw rhain? Chi'n gweld nhw ar y dail fyna? A maen nhw'n bita popeth. Chi'n gwybod beth yw nhw? Locustiaid. Bita popeth. Nes bod dim dail ar ôl. Nes bod dim bwyd ar ôl i bobl yr Aifft am sbel. A wedyn, a popeth yn dywyll. Tywyllwch dros bob man. Am gyfnod. Dyna chi 9 pla. A'r un ola oedd, dewn ni at yr un ola nesaf, pob bachgen hynna yn y teulu yn marw, gan gynnwys mab Pharaoh. Nawr, oedd Pharaoh wedi cael sawl cyfle i newid i feddwl. Ac weithiau, nath ddweud wrth Moses, os wneith y pryfaid fynd, neu adael chi fynd. Os wneith y dŵr troi nôl yn iawn, neu adael chi fynd. A wedyn, pan oedd y dŵr yn troi nôl yn iawn, a'r pryfed yn mynd, oedd Pharaoh'n gweud, na, chi dal ddim yn cael mynd. Oedd e'n newid i feddwl nôl. Ac oedd e'n dal i weid na wrth Dduw. Ac oedd ei bobl wedi colli mas, ac oedd wedi colli mas, oedd wedi colli mab. A mi nath y bobl fynd yn y diwedd yr un peth. Felly, mae Iesu'n ein dysgu ni i weddio nawr bod ewyllus Duw beth mae Duw moyn, ac i ni'n gwybod beth mae Duw moyn yn y Beibl. Beth mae Duw moyn yn cael ei wneud yn ei bywyd ni a bywydau pobl eraill. Achos na'r peth gorau i ni yw wneud beth mae Duw moyn. Diolch yn fawr iawn. Gawn ni droi nawr at yr arglwydd mewn gweddi gyda'n gilydd. Gawn ni weddio. Diolch arglwydd am gael bod yma heddi gyda'n gilydd yn enw Iesu Grist ar ddydd yr arglwydd yn saboth Cristnogol ni. Dydd o orffwys, dydd i lawenhau ac i ymhyfrydu yn yr arglwydd ac yn ei bethau ac yn ei air. Dydd i ddod i ddaddoli di gyda'n gilydd, ath geisio di arglwydd. Diolch bod ni'n dod at y Duw byw. Diolch bod ni'n dod trwy Iesu Grist sy'n waredwr byw. Diolch bod na ffordd wedi agor i ni adnabod Duw, bod yn iawn gyda Duw. Diolch arglwydd. Diolch bod ti'n dangos i ni beth wyt ti moyn i ni wneud. Yn gyntaf, ti moyn i ni gredu yn dy fab di. Ac wedyn, ti eisiau ni fyw i Iesu Grist ac yn ôl ei air. Ac arglwydd i ni'n diolch bod ti wedi gosod pethau mas ar ein cyfer ni yn yr ysgrythur, yn y Beibl, bod ti wedi dangos beth wyt ti moyn, ac arglwydd i ni'n gofyn i ti i'n helpu ni i wneud ddewyllus di bob amser, yn barod gyda'n holl galon, yn llwyr ac yn gyflym. Ac arglwydd, diolch bod hynny'n dod â bendithion mawr. Nid bod bywyd yn rhwydd bob amser ac yn ddidrafferth,
ond mae'n dod â bendithion mawr i ni. Ac felly arglwydd y bore yma nawr, i ni yn daddoli di, y bywiol Dduw, y Duw mawr gogoneddus, y Duw sydd yn y ddoeth ac yn dda, y Duw sydd wedi'n creu ni, ac sydd yn gwybod yn union beth yw'r gorau ar ein cyfer ni. Arglwydd i ni yn daddoli di. Ac i ni'n gofyn i ti, faddau ni wrth gwrs, ein pechodau, pan i ni'n anifuddhau, pan i ni'n meddwl bod ni'n gwybod yn well, pan i ni ddim yn trysto beth wyt ti'n gweud, mai dyna yw y gorau, i ni'n gofyn i ti faddau ni arglwydd. Ac yn gofyn i ti un helpu ni yn gyntaf, wrth gwrs, i fyddhau i ti, ac i ni'n gweddio bydd hynny'n digwydd yn ein plith ni fel eglwys, ac yn fwy a mwy yn ein gwlad ni hefyd. I ni'n dymuno bod ewyllus di yn dod yn bwysig o arglwydd yn ein gwlad ni unwaith eto. I ni'n gofidio bod e ddim mor bwysig nawr yn ein dyddiau ni ag oedd e, bod dylanwad y Beibl ddim beth oedd e yn ein tir ni. Ac i ni'n colli mas oherwydd hynny, ni'n gweld y newidiadau arglwydd, i ni'n gweld beth sy'n digwydd yn ein cymdeithas ni, ac i ni yn gofidio am hynny, ac yn gofyn i ti drigarhau wrtho ni, a gofyn i ti i ymweld â ni arglwydd gyda'r ysbryd glân mewn nerth, fel bod llawer eto yn dod i gredu yn Iesu Grist, a bod llawer mwy o bobl wedyn eisiau wneud beth wyt ti yn dweud wrtho ni yn ein cymdeithas. Gofyn i ti drigarhau wrtho ni arglwydd. Ac arglwydd i ni'n gweddio felly, wrth gwrs, deled y deyrnas di o arglwydd, sancteiddiau'r dy enw di yn ein byd ni, i raddau pellach o hyd. Dim ond ti sy'n heiddi y clod o arglwydd, dim ond ti sy'n heiddi cael dy ffordd yn ein bywyd ni. Ac arglwydd i ni yn dymuno hynny, ac yn ni'n gofyn am help a nerth i weithio tuag at hynny. Ac arglwydd i ni'n gweddio gyda diolch am ein bara beunyddiol, diolch i ti arglwydd am dy drigaredd tuag ato ni. I ti mor garedig tuag at bawb o arglwydd, wneud yn siŵr bod bwyd i gael i bawb yn y byd, a bod na fesur o ddaioni, mesur o heddwch, i ni'n ymwybodol bod rhai yng nghanol rhyfel, ac i ni'n gweddio dros yr ardaloedd hynny, gweddio dros dy bobl di yn y sefyllfa yna, gofyn ti fendithio nhw a'i defnyddio nhw, ond yn diolch bod llawer o lefydd eraill a dim rhyfel. Mae dim ond canran yw yn dy drigaredd di o arglwydd. Ac arglwydd, diolch am rhyddid i ddod i ddaddoli di y bore yma. Diolch bod ni ddim yn cael ein rhwystro, ac ni'n gweddio dros rai sydd yn cael eu herlyd heddi, sydd yn cael eu rhwystro, sy'n cael eu carcharu wrth gwrs, sy'n cael eu rhoi mewn rhyw labour camps erchyll, fel sydd yn Gogledd Corea, y rhai sy'n byw mewn ofn, mewn gwledydd yn Affrica, gofyn mynd i guddio, bendithia nhw, arglwydd a nertha nhw, a cynnal nhw yw ein gweddi ni. Ac arglwydd i ni yn diolch am dy ddaioni tuag ato ni, diolch am bara beunyddiol, diolch hefyd bod maddeuant i gael i ni yn Iesu Grist. Ni'n gofyn i ti faddau ni arglwydd, ein holl bechodau, popeth sydd o'i le yn ein bywyd ni, pethau falle yn ein meddwl ni, pethau yn ein calon ni o arglwydd, pethau ni'n dweud, pethau i ni'n gwneud, neu ddim yn ei gwneud nhw. Ni'n gofyn i ti arglwydd i faddau ni, helpa ni i edifarhau wrth gwrs arglwydd, a nertha ni yn ein brwydr yn erbyn pechod yw ein gweddi. Ond diolch bod maddeuant i ni yn Iesu Grist. Diolch bod ti wedi paratoi a darparu ar ein cyfer ni arglwydd. Mae dy ewyllus di yn dda ac yn berffaith, ond i ni methu cyrraedd ato fe. Ond diolch arglwydd bod ti wedi rhoi ffordd arall i ni ddod ato ti, trwy Iesu Grist. Diolch bod wedi costio'n fawr i ti, i roi dy fab arnwyl, i roi dy unig arniedig i fod yn geidwad i ni. Diolch bod e'n fodlon dod a'i offrymu hunan. Diolch bod e'n fodlon marw ar galfariad droson ni arglwydd. Diolch bod ei fywyd yn wneud lan am ein diffygio ni i gyd, a'i aberth yn cario'n pechodau ni bant.
wrth i ni bwyso ac ymddiried a chredu ynddo fe yn unig. O, Arglwydd, i ni'n diolch i ti am dy faddeuant. Diolch am dy ras o Arglwydd. Diolch am Iesu Grist a'i groes y bore yma. Diolch am yr atgyfodiad sy'n dangos bod popeth wedi ei glirio. Diolch am yr esgyniad bod wedi mynd i'r nef i baratoi lle i ni o Arglwydd, i'n cynrychioli ni yn y nef fel archoffeiriad mawr. Diolch bod ni'n cael dod nawr at Dduw trwyddo fe. Diolch bod ni'n cael dod i dy bresenoldeb di yn enw Iesu Grist. Diolch bod ti gyda ni o hyd trwy dy ysbryd glân, Arglwydd, bod wedi addo a wedi anfon yr ysbryd a bod e'n rhoi yr ysbryd yn ein bywyd ni fel dy bobl, fel dy blant, wrth i ni gredu ynddo fe. Llanwn ni ar ysbryd glân o Arglwydd, gyda nerth i dy wasanaethu di, a gyda sancteiddrwydd, Arglwydd. I ni gael bod yn fwy glân ac yn fwy sanctaidd. Llanwn ni ar ysbryd glân, i ni'n gweddio bob amser. Cadw ni, Arglwydd, rhag profedigaeth, rhag temptasiynau di-angen yn ein bywydau ni, Arglwydd. Cadw ni yn ddyfal yng ngwaith yr Arglwydd ac yn dy ffyrdd di ac yn dy bethau di, Arglwydd. Paid â rhoi amser i ni i fynd ar ôl pethau y diafol. Cadw ni yn dy bethau di, Arglwydd. Ac o, Arglwydd, i ni gofyn ti ein gwaredu ni, ein harbed ni rhag yr un drwg, Arglwydd. Nertha ni yn y frwydr yn erbyn pechod, o ddydd i ddydd. Nertha ni. Ni wan iawn yno ni'n hunain, ond i ni'n gryf yno ti. Ni'n gryf yn enw Iesu Grist. Nertha ni, Arglwydd, o ddydd i ddydd. A bendithia waith y deyrnas, gwaith yr Efengil yn ein plith ni. Gweddio dros yr ysgol Sul i ddilyn. Gweddio fydd y plant yma o Arglwydd a rhai hyn yn dod, Arglwydd, bydden nhw'n dod i nabod Iesu Grist yn fuan yn ei bywyd. Trigar ha, Arglwydd, yn ôl dy drigaredd, bendithia nhw. Ac ni'n gweddio dros ymweliad yr ysgol gyda ni yn yr wythnos a'r ymweliadau gyda'r ysgolion ac yn gofyn dy fendith ar y gwaith yna hefyd. O, Arglwydd, bendithia waith yr Efengil yn ein dyddiau ni, Arglwydd. I ni'n ymwybodol iawn mai dydd y pethau bach yw i. I ni'n gwybod hynny. A dyn ni ddim i fod i ddilorni, i ddim i fod i ddyrmygu dydd y pethau bach. Felly helpa ni fod yn ffyddlon i ti nawr. Ac ni'n gweddio dros yr oedfa pnawn yma yn y cartre hefyd, yn gweddio dy nerth fanna eto a dylanwad yr ysbryd glân ar y gwasanaeth hwnnw hefyd. Ar y trigolion, a'r staff bydd yna o Arglwydd. A bob un fydd yn cymryd rhan. Ac o Arglwydd, ni'n gweddio dros y rhai sy'n pregethu mewn eglwysi eraill, ni'n gweddio dros eglwysi eraill o Arglwydd hefyd, dymuno dy fendith ar eu gwaith nhw, Arglwydd, ac ar y dystiolaeth yn ein dydd ni. Arglwydd, ni'n gofyn nawr i ti ein derbyn ni. O Arglwydd, mynna dy ffordd yn ein bywyd ni, Arglwydd, helpa ni i ildio yn llwyr i ti ac i dy wyllus bendigedig. Derbyn ni nawr ac ar dy ben y bôr goron. Amen. Reit, gawn ni droi at y gân nesaf, a gobeithio fydd y plant yn ymuno gyda ni ac yn mwynhau y gân yma. Diolch, diolch, Iesu yw fy nghân.
Wel, 'y ni'n troi nôl nawr te I Mathew pennod 6, ac newn ni ddarllen eto adnod 9 at 13. Mathew 6, adnod 9 I 13, felly gweddiwch wi fel hyn, ein tad yn y nefoedd, sancteiddiau'r dy enw, dyled y deyrnas, gwneler dy wyllus. Ar y ddeiar fel yn y nef. Dyroi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein troseddau, fel yr I ni wedi maddau i'r rhai y troseddodd yn ein herbyn. A phai dan dwyn I brawf, ond gwared ni, rhag yr un drwg. Wel, 'y ni'n mynd ymlaen, fel chi'n gweld, yn y bregaeth ar y mynydd, a nawr gyda gweddi yr arglwydd, fel 'y ni yn ei galw hi patrwm o weddi. Mae'r arglwydd Iesu wedi ei ddysgu I ni ar gyfer ein gweddiau ni. Ac 'y ni'n dod at y trydydd cais nawr y bore yma. Mae'n dilyn cyfarchiad y tad, wrth gwrs. Cofio at pwy 'y ni'n dod, ein tad nefol, nid tad daearol, uchadurus, anghyflawn am herffaith, ond y tad nefol. Dyw a thad ein harglwydd Iesu a'n tad ni trwy Iesu Grist. Ac wedyn, 'y ni wedi gofyn I sancteiddio enw Dyw, bod ei enw fe a'i gymeriad I fod yn gysegredig ac yn arbennig. 'Y ni wedi cael ein dysgu weddio bod ei deyrnas yn dod, yn symud. Mae wedi dod, mae yn dod, a mae'n mynd I ddod yn gyflawn. Ac 'y ni gweddio am hynny. Ac yn gweithio wedyn tuag at hynny. A nawr 'y ni'n dod at y nesaf, sef gwneler dy ewyllus. 'Y ni'n cael ein dysgu nawr gan yr arglwydd I weddio y bydd ewyllus Dyw yn cael ei wneud. Yn rhoi yn syml, bod ewyllus Dyw yn cael ei wneud. Ac gawn ni weld sut mae hwnna'n gweithio mas wrth I ni ddod trwy y bregaeth nawr. Jyst I ddechrau, allwn ni feddwl am ewyllus Dyw mewn dwy ffordd. Mae gyda chi ewyllus Dyw yn gweithio yn y ffordd mae e'n rhoi trefn ar bopeth. Mae ewyllus Dyw yn gweithio yn y gair sydd gyda ni, ganon ni amdano fe, rhagluniaeth. So ganon ni ar y dechrau rhagluniaeth fawr y nef, providence. Y ffordd mae Dyw yn rhoi trefn ac yn gweithio popeth yn y byd. A mae hwnna'n bwysig iawn. Mae'n ddysgeidiaeth bwysig yn y Beibl. Does dim byd yn draw trwy hap a damwain. Dim byd. Mae yna un sydd yn lliwio. Mae yna rhywun wrth y lliw. Mae nhw'n sôn nawr yn dyn nhw am driverless car. Mae rai yn awyddus I gael un. Mi'n abod rai sydd yn licio drifo, sydd eisiau cael driverless car. Yn gwybod byddech chi'n licio fe?
Fa'n siŵr yn hynna. Beth yr computer na'n torri? Beth sy'n rhywbeth? Fa'n siŵr, yn dyfa. Driverless car. Wel, dyw'r byd yma ddim yn driverless car, chi'n gweld? Mae yna drifer, mae yna un wrth y lliw. Mae'r emyn yn gweud, fy nhad sydd wrth y lliw. Fy nhad sydd wrth y lliw. Mae'n gysur aruthrol. Mae'n wirionedd pwysig. Dyn ni ddim yn deall popeth, ddim yn gallu gweithio popeth mas, wrth gwrs. Ddim yn gweld popeth yn glir, ond i ni'n credu fe. Mae Duw sydd wrth y lliw. Mae'n trefnu popeth, mae'n gweithio popeth, a mi glywson ni gan yn yr emyn, gan David Charles fyna, mae'n codi fan hyn, Llywodraeth fan hyn, tynnu lawr fan arall. Ni ddim yn deall pam hwnna. Ond y fe, dyna beth i ni'n credu. A mae'n gweithio popeth. Yw ewyllus ei hunan. Mae gyda fe gynllun. Mae gyda fe fwriad. A dyna ewyllus e. Yw hynny gweithio hwnna mas ar y sgêl mawr na mewn rhagluniaeth. Gyda llaw, o'n i wedi meddwl gweud cyn i ni ganu'r emyn, cyfansoddodd David Charles, dwi wedi gweud o'r blaen, cyfansoddodd David Charles yr emyn na, dath e gytre, a gyda fe ffatri wlan, ffatri rhaffe, ac oedd y cwbl di mynd yn Wenfflant. Oedd y cwbl di mynd ar dan, i lwoliaeth ei gyd. A dyna gefndir yr emyn. Nid theori yw beth mae e'n sgrifennu amdano yn yr emyn. Bod ragluniaeth Duw, bod rhaid ni ymddiried yn rhefen Duw. Pan mae pethau'n edrych yn ofnadwy hyd yna. I ni credu na fe sydd wrth y lliw. Ac mae'r Beibl yn dweud hyn wrtho ni. So Daniel, pennod 4, cyfrifir holl drigolion y ddeiar fel dim, a mae'n gwneud fel y mynno, a llir nefoedd ac a thrigolion deiar. Ni fedr neb, ni all neb ei atal a gofyn iddo beth wyt ti yn i'w wneud. Dyma gosod allan wirionedd mawr yn hyn, gan Nebuchadnezzar gyda llaw, brenin Babylon sydd wedi dod i gredu a plygu nawr i Dduw Daniel, wrth gwrs, y gwir Dduw. Felly mae'n edrych lawr, mae holl drigolion y ddeiar fel dim. Hynny yw, chi bron yn gallu gweld nhw o le uchel iawn. A mae Duw yn gwneud fel y mynno, fel mae e'n dewis, yn ôl i ewyllus e. Mae e'n gwneud. Dyw e ddim yn atebol i neb arall. Does neb uwch i gael, iddo fe ateb iddo. Gyda llu y neb a thrigolion y ddeiar. A gall neb dweud, hang on, beth wyt ti'n meddwl ti'n neud? A pobl yn trio dweud e, ond wneith e ddim tymed o wahaniaeth. Gallwn ni ddim codi lan a gweud, come on, beth wyt ti'n neud nawr fan hyn? Ac wedyn Effesiaid, yr bennod gyntaf, sy'n sôn am arfaith, gair am cynllun, plan, cynllun Duw. Arfaith yr hwn sydd yn gweithredu pob peth yn ôl ei fwriad a'i ewyllus ei gyd. Dyna chi. Ewyllus Duw yn gweithio mas yn holl drefen hanes, holl ddigwyddiadau'r byd, y planedau, y sêr, y ddeiar, pethau enfawr. Ewyllus Duw sydd tu ôl iddo fe, pwrpas Duw. A mae hwnna yn gweithio tuag at ogoniant Duw, a beth sydd gyda fe mewn golwg ar gyfer ei deyrnas a'i bobl, mae'r cwbl yn gweithio tuag at. A mae'n rhyfeddod, a mae'n gysur mawr. Ac felly, pan ni'n gweddio gwneler dy ewyllus, i ni'n ildio fyna, i ni gweddio byddwn ni'n rhoi mewn i ewyllus Duw. Mae rai pobl, chybod, i ni yn dweud weithiau, welai chi wythnos nesaf, neu welai chi mis nesaf, os yr arglwydd a'i mynd, fel ni'n cael ein dysgu yn y Beibl, DV, God willing. Right? A wi cofio rhywun yn gweithio fi, well, of course God will be willing. Bod ni'n cwrdd yn gilydd fel Cristnogion. Of course he'll be willing.
nid yna'r pwynt. Falle bod e ddim yn rhan o'i ewyllus dirgel tawel y diwrnod yna bod ni'n cyfarfod. Falle bydd rhywbeth arall wedi codi. Nid bod e'n fodlon, ond mae yna ewyllus, mae yna drefen, mae yna gynllun, a dyn ni byth yn gwybod ymlaen llaw beth bydd hynny'n golygu i ni ar y diwrnod. Ond, i ni eisiau ildio iddo fe. Wrth weddio gwneled ewyllus, wel na fe, i ni'n ildio, i ni'n rhoi mewn giveaway wedyn ni, i ewyllus Duw, bod ni falle ddim yn ei ddeall ar y pryd, pam wy ddim yn cael bod fanna, neu pam wy, dim ots, i ni'n ildio i ewyllus yr arglwydd. Ond wedyn ni yn ail, mae ewyllus penodol. Mae'n ewyllus tawel, os licwch chi, tu ôl i bopeth, ond mae'n ewyllus clir, mae'n ewyllus penodol wedyn ni, ar gyfer ein ffordd ni o fyw. Y ffordd o fyw, o gredu, o ymddwyn, a mae hwnna yn y Beibl, wrth gwrs. Mae hwnna yn ei air. Ewyllus Duw gyda ni fan hyn yn yr ysbrysur. A pan ni'n gweddio gwnelau'r ewyllus, ni'n sôn am hwn, a falle mae dyma'r pwyslais mwyaf fan hyn, yw yr ewyllus yma, wrth gwrs, beth sy'n glir, beth sy'n wedi sgwennu lawr ar ein cyfer ni. Ac i ni nawr yn gweddio bod ni ac eraill yn darllen ewyllus Duw, yn credu ewyllus Duw, ac yn gwneud ewyllus Duw, yn ei fyddhau. Mae tri peth yn dos e. Mae rhaid ni wybod e, mae rhaid ni ddarllen i gael gwybod e, mae rhaid ni gredu fe wedyn ni, a wedyn ni mae rhaid ni i'w wneud e. Dim byd yn mynd i ddod yn fendith i ni, nes bod ni'n gwneud ewyllus Duw, wrth gwrs. Dwi'n ni wybod ei gyd, ond nes bod ni'n gwneud e, dyw e ddim yn cael dod â lles a bendith, fel sydd i fod i'n bywydau ni. Ac ni'n colli mas yn ofnadw o beidio a gwneud, beidio a gwybod, beidio a chredu a beidio a gwneud ewyllus Duw. Ac mae yr ail gymal, wrth gwrs, ar y ddaear fel yn y nef. Chi'n sylwi. Mae'n cael ei wneud, mae ewyllus Duw yn cael ei wneud a'i gadw yn y nef, ond nid felly ar y ddaear, yr un peth. Na. Mae'r arglwydd wedi creu y nefoedd ar ddaear. Mae yna deulu yn y nefoedd, mae yna deulu ar y ddaear. Mae yna angylion, mae yna fodau nefol yn y nef, ond oes e? A mae yna fodau wedi cael ei bwrw mas o'r nef, a mae yna bobl ar y ddaear. Does dim Satan nawr yn y nef, achos ewyllus Duw sy'n paramount yn y nef, chi'n gweld. Ewyllus Duw, gair Duw, dim byd arall yn cystadlu gyda fe, yn y nefoedd, dim byd. A felly, Duw Satan a'i li ddim yn y nefoedd, mae'n wedi cael ei bwrw o'na. Ond ar y ddaear, wrth gwrs, mae dylanwad Satan, mae dylanwad y diafol wedi dod nawr arno ni. Ac wedyn ni, yn naturiol, dyn ni ddim yn neud ewyllus Duw. I ni'n ymladd yn ei erbyn e, i ni'n amau fe, ac i ni'n anifuddhau iddo fe. Ond mae'r weddi bod y ddaear yn dod fel y nef. Lle mae gair Duw yn cael ei ufuddhau, ewyllus Duw, dymuniad Duw yn cael ei wneud yn straight, yn llwyr ac yn ddigwestiwn. Ac pa fath o ufuddod, pa fath o gyflawni o ewyllus Duw mae'r arglwydd yn ei ddymuno? Wel, tri peth yn fyr, yn gyfan gwbl, yn galonog ac yn gyflym. Os ni'n eisiau profi mewn Duw, os ni'n eisiau plesio Duw, bod ni'n ufuddhau yn gyfan gwbl, yn galonog o'r galon ac yn gyflym. Nid yn oedi ac yn dyla. So, ni'n dechrau nawr gyda Saul, y brenin Saul. Ni wedi bod yn edrych arno fe yn y cwrdd gweddi. Dyw e ddim yn llwyr i Dduw. A mae'n costio iddo fe yn ddrud bod e ddim yn wneud hynny. O Duw wedi dweutho fe i
gymryd y gelynion o gyda nhw ar y pryd, Amalek a'i difa nhw. Popeth, dynion, gwragedd, plant anifeiliaid. A doedd ddim, nid bod gyda Saul nawr tosturi, bod e'n teimlo drostyn nhw, nid yna beth oedd nawr, ond mae'n cadw rai pethau nôl. Os dwi'n sleid yn... dyna ni, diolch. So mae Saul nawr yn cadw y brenin Agag. Mae'n sbario fe am ryw reswm. A wedyn mae'n sbario rai o'r anifeiliaid. Dim y gwragedd, dim byd fel yna, ond yr anifeiliaid. Rai o'r anifeiliaid a'r brenin. Dwi ddim yn ufuddhau yn llwyr. A mae'n dweud wrth Samuel, y proffwyd, wedi cadw y gorau, wedi cadw'r pigion, wedi cadw y brenin, y gorau, a wedyn wedi cadw'r anifeiliaid gorau i aberthu i'r arglwydd. Chi'n gweld? I aberthu i'r arglwydd. A dyma beth yw ateb Samuel. Mae'n bwysig iawn i ni. Gwell gwrando nac aberth, ac i fuddod na braster hyrddod. Yn wir, a mae hwn yn gryf iawn beth mae'n dweud nesaf, pechod fel dewiniaeth yw anifyddod. A throsedd fel addoli ei linod yw cyndynrwydd. Nid peth bach yw anifyddhau i air Duw. Pechod fel dewiniaeth yw. Sorcery. Mae'n yma i chi gael Duw arall. Mae fel eilyn addoliaeth. Os nad i Duw yn dduw, os nad i yn cael ei fuddod llwyr, dyw e ddim yn dduw i ni. So mae'r un peth, a tas e gyda ni dduw arall, bod ni'n addoli ei linod. Wel, mae hwnna yn bwysig i gofio. Beth yw ewyllus yr arglwydd? I fuddod llwyr. Nid half yn half, nid hanner a hanner, ond yn llwyr iddo e. Ac swydio'n dda gan Saul, oedd e'n cadw peth yn ôl i roi diolch i'r arglwydd, i addoli'r arglwydd, ond nid na beth oedd yr arglwydd moyn. Oedd e'n moyn i fuddod yn y mater, a oedd e'n gweithredu cost wrth gwrs ar Amalek ar y pryd. So, yn gyfan gwbl, ydy'r arglwydd yn siarad â ti bore yma, fel ei bobl, ydy'n siarad â ti bore yma, os gael bod yn bersonol. Os yw rhywbeth yn dyfywyd, wyt ti ddim yn ufuddhau yn llwyr i'r arglwydd. Wel, gwna hynny cyn gyntaf a gallu di nawr. Ufuddhau, dim dylan nôl, dim half measures, ufuddhau yn llwyr. Ac wedyn ni, yn ail, yn galonog. Hynny yw, gyda'r galon, o'r galon, a mae hwn yn bwysig iawn i'r arglwydd Iesu, mae'n bwysig iawn i'r arglwydd Dduw hefyd. So, yn y gyfraith Deuteronomium 26, y dydd hwn, y mae'r arglwydd y Dduw yn gorchymyn i ti gadw'r rheolau a'r deddfau hyn, a gofalu ei cyflawni ath holl galon ac ath holl enaid. Unwaith eto, yn gyfan gwbl, y person i gyd, ond yr allwedd i'r person yw'r galon. Gallwch chi gael yr allanol heb y galon. Ond unwaith mae'r galon dy chi, na'r allwedd i'r person i gyd, yr holl enaid wedyn. Bod e'n calon ni ynddo fe, bod e'n dymuniad ni, bod popeth, ei serchiadau ni, ufuddhau i'n tad nefod, ufuddhau i'r arglwydd Iesu, ufuddhau yw air e. Bod e'n calon ni yn y peth yna, yn calon ni. Nid bod e'n grudge, nid bod e'n forced, nid bod e'n erbyn ein newyllus ni rili. Na, yr peth, Dyw ddim eisiau hwnna. Dyw hwnna ddim gwerth ydy e. Mae eisiau fe, bod ni'n ei garu fe o'n calon ni, bod ni'n ei wasanaethu fe, i fuddhau o'r galon, wrth gwrs. A na'r allwedd i'r person cyfan yw'r galon. Ac pan gofynnwyd i'r arglwydd Iesu p'un oedd y gorchymyn mwyaf,
A mi ddwedodd wrth gwrs yn adleisio car yr arglwydd y ddew a thwll galon, ac a thwll enaid, ac a thwll feddwl, ac a thwll nerth. Dyna fe yn adleisio beth sydd yn llyfr Deuteronomion. Ac i ni'n gweld hyn wedyn yn llyfr Malachi nawr te. Malachi yn siarad am y bobl, ond nhw ddim mewn cyflwr ysbrydol da iawn yn amser Malachi. Oedd eu calon nhw ddim yn yr addoliad. Oedd eu calon nhw ddim yn wasanaeth Duw. Oedd nhw'n neud oedd yna, ond oedd eu calon nhw ddim yn dda. Oedd eu calon nhw rhywle arall. Os dygwch anifeiliaid anafus, cloth neu glaf a'i cyflwyno'n offrwm, a dderbyniaf hwy gennych medd yr arglwydd. Hynny yw, rhan o'i addoliad o dod â goffrymau wrth gwrs, a berthau. A mae'r arglwydd yn dweud yn glir yn y gyfraith bod rhaid nhw fod yn ddi-nam, dim bai arnyn nhw. Nid yr anafus, nid y cloth, nid y claf. Okay? Achos mae rheina werth llai o lot. Maen nhw werth lot llai. Maen nhw'n chip. So, yr arglwydd oedd, a'r gwirionedd oedd, pan o'n nhw'n addoli'r arglwydd, o neith hwn y tro i'r arglwydd. Neith hwn y tro fel Aberffurfi, nawr, mae'n digon da, ond nid yna beth oedd Duw wedi gofyn amdano. Ac nid yna beth oedd gyda nhw. Oedd gyda nhw anifeiliaid gwell i'w rhoi. Ond mae'n adlewyrchu i cyflwr ysbrydol. Cyflwr i calon nhw, a'i perthynas nhw ar arglwydd. Dyw e ddim yn cael y galon. Dyw e ddim yn cael y gorau gan ei bobl. A mae hwnna, wrth gwrs, yn anerbyniol, medde'r arglwydd. Dyna beth mae'n dweud. A dderbyniaf hwy gennych. Odyn nhw'n dderbyniol? Wel, na dyn nhw ddim. Dyna beth mae'n dweud? Mae'n anerbyniol. A mae hwnna'n siarad â ni yn diwedd. Siarad â ni gyd, wrth gwrs. Ni'n gallu bod weithiau, mae peth eraill yn llanw'n bryd ni, yn llanw'n meddwl ni, a ni'n pwsio'r arglwydd mewn i ryw gornel, i ryw ymyl bach yn ystod y dydd ni, yn ein bywyd, yn ein blaenoriaethau ni. Os nag yn un ofalus, bydd e'n mynd mwy i'r ochr o neith hwnna'r tro iddo fe. Neith hwnna'r tro, neu 5 munud bach nawr o weid ryweddi cloi, bydd hwnna'n gwneud y tro iddo fe. Ond mae amser dyn ni. Mae amser dyn ni. Mae amser yn ein bywyd ni. Mae yna drefen i gael. Mae yna amser gyda ni. Ond ydyn ni roi'r gorau i'r arglwydd. Ydyn ni'n cael blaenoriaeth. Na fe, mae rhaid ni holi'n hunain fan'na. Rhag bod ni fel pobl amser Malachi yn anerbyniol. Achos bod ein fuddod ni ddim yn llwyr ac yn llawn ac o'r galon i'r arglwydd. Ac yn ola o'r 3 yma wedyn, yn gyflym. Mae'r arglwydd yn sôn gwneud dywellus ar y ddeiar fel mae yn y nef, a chi'n cofio falle yn Ezekiel, a rhain o'n i wedi bod yn darllen Ezekiel yn weddol ddiweddar, mae hwn yn ddarlun rhyfedd, wrth gwrs, gweledigaeth mae Ezekiel yn cael, ac maen nhw'n od, maen nhw'n rhyfedd. A mae'r angelion yma, y bodau nefol, a maen nhw'n hanner fel dyn, hanner fel anifail, a wedyn mae'r olwynion yma, o fewn i olwynion. A beth mae Ezekiel yn gweld, yw maen nhw'n mynd, wwsh, fel yna, i fan'na. Wedyn maen nhw'n mynd, wwsh, fel yna. A maen nhw'n mynd i wahanol gyfeiriadau fan yna'n straight, fel yna. Yn ôl dymuniad ac ewyllus yr arglwydd. A beth maen nhw'n neud? Maen nhw'n mynd, fel yna, wedyn, draw fel yna, wedyn, fel yna. A maen nhw'n symud yn gyflym o un man i'r llall yn ôl ewyllus yr arglwydd. Na i bywyd nhw, ti'n gweld? Symud yn gyflym. A maen nhw'n mynd yn gyflym medde Ezekiel, dyma beth mae'n gweld. Maen nhw'n gwibio, shooting, yn gyflym. Ac mae hwnna yn helpu ni i gofio i fuddod parod ac i fuddod buan, nid oedi, nid dylan nôl, ond dod yn barod. A o'n i'n meddwl beth nilen ni nawr, oedd roi esiamplau, chi'n gyfarwydd ar hyn,
Ond mae'n bwysig bod ni yn cael ein atgoffa jyst esiamplau yn y Beibl, ymarferol nawr, o bobl yn ufuddhau, yn gyflym, yn galonog ac yn llwyr i'r arglwydd. A maen nhw'n helpu ni. Achos dwi ddim yn hawdd, dwi'n yn gweud bod e'n hawdd, dwi'n yn gweud bod e'n rwydd bob amser. Mae yna temptasiynau, mae yna anawsterau, mae yna pethau'n dod yn erbyn, ond dyma chi esiamplau da sy'n cael ei roi i ni yn y Beibl. So, Noah, wrth gwrs. So, Noah yn adeiladu yr arch. O pobl siŵr o fod yn meddwl bod e'n crackers. Let's be honest, o ddim sôn am law na dim byd ar y ddeiad. A mae'n adeiladu'r cwch mawr yma i batrwm yn penodol, mae'n enfawr. Mae'n mwy na faint o football pitches, mae'n enfawr. 3 llawr. A i beth mae hwn yn neud hyn? O pobl siŵr o fod yn meddwl bod e off i ben. Ond oedd yr arglwydd i gweithio fe i wneud e. A mae'n wneud e. A'r adnod yn dweud, felly y gwnaeth Noah. Beth bynnag oedd Duw yn dweud, felly gwnaeth e. Gwnaeth popeth fel y gorchmynnodd Duw iddo. Na fe? Beth bynnag oedd pobl yn dweud, beth bynnag oedd ymateb pobl eraill, gwnaeth popeth fel y gorchmynnodd Duw iddo. Noah yw hwnna. Abraham nesa, chi'n gwybod nhw gyd wrth gwrs. Abraham yn teithio, yn mynd o Irac lan i ymyl Israel wrth gwrs. Yn symud ei deulu, symud o'r y Caldeaid, yn golygu newid bywyd. A rhaid i gofio bod Abraham ddim yn nomad yn Irac. Oedd adeiladau o brics a tad gyda nhw a pitch. Dinasoedd gyda nhw yn y Caldeaid. Oedd trefi gyda nhw, mwy fel sydd gyda ni heddi. Mae'r gwrch gyda strydoedd a brics a tai ac yn y blaen. Ond gadawodd hwnna i fynd i fywyd nomad. Ni wedi dweud wrth. Ac Abraham fel y dywedodd yr arglwydd wrtho. Nawr, bod yn ofalus iawn, heddi wrth gwrs. Achos mae Duw yn siarad â ni'n bennaf trwy'r ysgrythur, trwy'r Beibl. A dyna'n job cyntaf ni, yw i fyddhau i beth sy'n glir yn y Beibl. Mi ddwedodd Mark Twain, it's not what I don't understand in the Bible that worries me. What I do understand. I fyddhau beth roedd e yn deall, a credu beth oedd e yn deall, heb sôn am y pethau eraill. Felly, na'r dechrau i ni, yw i fyddhau beth sy'n lawr, gorchmynion yr arglwydd, gair yr arglwydd. A mae'n dechrau i gyd gyda'r Efengil, gyda edifarhau a chredu'n Iesu Grist, yma at hwnna cyn gorffen. Ac wedyn ni, os i ni'n ceisio arweiniad yr arglwydd, a rhaid ni fod yn ofalus, mae'n ni bwyso a mesur, a gweld sut mae'n arwain yn ein bywydau ni. Ond y peth allweddol yw bod ni'n gwrando heddi yn dyfa ar beth mae'r ysgrythur yn dweud wrtho ni. Ac wedyn Samuel yw'r nesaf, bachgen ifanc oedd Samuel, apprentice bach ifanc, gyda Eli y proffwyd profiadol. A mae'r arglwydd yn siarad â fe yn y nos, a mae Eli yn gwybod hynny. A Eli'n gweud, wel, beth wedodd yr arglwydd? Weda nawr, a mae'n gweud. Achos doedd e ddim yn rhywbeth neis i weid wrth Eli, oedd y cyfan yn dod i ben. Oedd ei offeiriadaeth yn dod i ben, a'i feibion yn mynd i gael ei cosbi, a cwbl yn dod i ben. Be na Samuel? Gweud e. Mynegu beth oedd yr arglwydd wedi roi. A mae rhaid i ni lynu wrth y Beibl, a mynegu fe, bydd pobl ddim wastad yn licio fe, bydd ddim wastad yn newyddion da i gyd, mae'n newyddion da, wrth gwrs, ond mae'n gyd estyn arall. Ond mae rhaid ni fod yn ffyddol, mae rhaid ni byd o cuddio dim byd, cyflwyno gair Duw, wrth gwrs, fel y mae e. Pedr wedyn ni, Pedr wedi bod yn pysgota trwy'r nos,
A gyda'r lleill a dal dim byd, Iesu'n gweud, wel, tri ar ochr arall. Nawr, ni wedi bod wrthi, i ni'n brofiadol, i ni'n broffesiynol, i ni wedi bod wrthi trwy'r nos. Ond os wyt ti'n gweud, reit o. Ac mae egwyddorion yr ysgrythur yn dweud wrthon ni weithiau, wyt ti wedi ceisio'r arglwydd ynglyn â'r mater yma? Wyt ti wedi gweddio am y mater yma? Nid trial bod yn broffesiynol amdano fe, nid bod fi'n gallu handlo fe, nid bod fi'n gwybod sut mae na, wyt ti wedi gweddio am y peth yma o ddifri? Wyt ti wedi dod â fe at yr arglwydd? Ac wedyn ceisio ei help a'i arweiniadau yn y mater yma. Weithiau, ni'n rhy glefer, chi'n gweld? Fel o temtasiwn i Pedr a'r pysgotwyr i fod. Ni'n gwybod beth ni'n neud. Ni wedi bod yma trwy dim pysgod na. Tria hyn o'r temedd yr arglwydd. I ni'n gallu bod fel yna weithiau. Ond, ar dy air di, ta, mae'n rhoi mewn. Ac wrth gwrs, dwi'n cael ei siomi. Pan mae'n ildio a gadael i'r arglwydd gael ei ffordd yn y sefyllfa. A Paul, wedyn ni o flaen Agrippa, yn rhoi dystiolaeth, wrth gwrs, ar y ffordd i Damascus. Mae'r arglwydd wedi galw fe, mae wedi comisiynu fe, i fynd nawr yn apostol i'r cenhedloedd. Ni bu man ni fydd i'r weledigaeth. Beth sy'n bwysig i Paul? Bod e'n saff? Nag e. Bod e'n osgoi trwbl? Nag e. Un peth sy'n bwysig i Paul, cyflawni beth mae Iesu Grist i alw fe i wneud. Na gyd, tan y diwedd. Cario mas beth mae wedi cael yn gomisiwn, bod yn ifydd. Na fe? Dim ond hwnna sy'n bwysig. A chi'n gwybod beth, dim ond hwnna sy'n bwysig yn y ni hyn. Credu'r Efengyl a byw i Iesu Grist. Yr unig ddoi beth yn y pen draw sy'n cwnto yn ein bywydau. Bod ni wedi dod at Iesu Grist, bod ni wedi ymddiried ynddo fe, a bod ni'n byw iddo fe, ac yw air ei orchmynion. Ac wedyn Iesu ei hunan, wrth gwrs, os cadwch fy ngorchmynion, fe arhoswch yn fy nghariad. Yn union fel rwy fi wedi cadw gorchmynion fy nhad, ac yr rwy fy nhad os yn ei gariad. Beth oedd yn holl bwysig i Iesu Grist? Beth oedd yn paramount i Iesu Grist yn ei fywyd? Fy mwy di yw gwneud ewyllus yr hwn am hanfodol. Full stop. Na gyd oedd yn bwysig. Cyflawni ewyllus y tad. Cyflawni y gyfraith. Wrth gwrs, yr ewyllus oedd yn glir yn y gyfraith. Oedd yn cyflawni hwnna. A wedyn cyflawni'r ewyllus tawel. Oedd rhaid o fe ddod a mynd i'r groes i farw drosto. Yr ewyllus yng nghynllun Duw, yr un pryd. Ac wedyn yn yr ardd, wrth gwrs, nid bod e jyst yn dweud hyn wrth y disgyblion, oedd e'n gweithredu fe. Nid fel y mynna i, ond fel y mynnu di. Oedd e ddim eisiau dim clash rhwng ewyllus ac ewyllus y tad. Dim clash o gwbl. Oedd rhaid nhw fod mewn harmoni. Oedd rhaid resolfo'r clash na. Mewn miwsig, chi'n cael disgod weithiau, a mae dwy nodyn yn clasio. A beth maen nhw'n gweud, mae rhaid chi resolfo fe i gael harmoni. Mae rhaid chi symud un nodyn lawr neu lan i gael harmoni. A mae Iesu Grist yn wneud y resolution yna, mae'n resolfo'r peth. Bod dim clash, ond harmoni rhwng ewyllus ac ewyllus y tad. Ac wedyn i orffen, mae yna addewidion o fendith, chi'n gweld, o gyflawni ewyllus Duw. Nid spoilsport yw Duw. Mae'n ei haru, mae'n gwybod beth i orau. Mae fe fendithion yn stori. Allwn ni ddim i dychmygu. Joshua 1 yna, ar ôl cadw geiriau'r gyfraith, byddi'n llwyddo yn dyffyrdd, ac yn ffynnu. Geson ni fe yn Salm 1. Byddi di fel pren ar lan yr afon, ac yn ffrwythlon, ac yn wyrdd, bythol wyrdd, ym mhob cyfnod. Pam bydd yr arglwydd gyda ti? Nid bod bywyd yn rwydd, dyw hwn ddim yn golygu bywyd rwydd, bywyd hawdd, nag e, ond bod yr arglwydd gyda ni, a bod yna ffrwyth yn ein bywyd, a bod yna lwyddiant, a bod yna bwrpas yn hynny.
ac yn gallu delio a bod yn ffrwythlon ym mhob cyfnod, ym mhob amser. Amser tostrwydd, amser galar, amser poene, amser anawsterau. Come on nawr, pwysa ar yr arglwydd. A bydd e gyda ti yn yr amseroedd hyn. Ac Mathew 7, gofynnwch ac fe roddir, ceisiwch ac fe gewch, hirwch ac fe agoriwch. Pan mae e'n gweud wrthoch chi bod rhywbeth i gael, wel, gnewch e, gofynnwch amdano fe, cymrwch e ar ei air. Mae hwnna'n golygu i fyddhau iddo fe, wrth gwrs. A fe gewch chi ddim eich siomi. A Iesu Grist ei hunan yn cael ei ddyrchafu, wrth gwrs, yn Philippiaid pennod 2, am hynny tra dyrchafodd Duw a rhoedd o'r enw sydd goruwch pob un. A mi ddiddod hyd angau gath ei godi, a'i ddyrchafu ymhell uwch law pawb. Wel, diolch y bore yma am ewyllus Duw. Y ddau ewyllus, ei ewyllus tawel dros bopeth fel mae'n trefnu pob peth yn hanes, ei ewyllus clir yn yr ysgrythur, yn y Beibl, yn ei orchmynion i ni. Diolch am Iesu Grist bore yma, achos yr arglwydd Iesu yw'r unig un sydd wedi cyflawni ewyllus Duw yn llwyr. Di ni ddim, ond mae'r arglwydd Iesu wedi cyflawni ewyllus Duw yn berffaith, wrth gwrs. A mae wedi rhoi ei hunan drosto ni ar y groes. Ac felly, i ni'n diolch am yr efengyl. Ac i ni'n diolch nawr bod gorchymyn arall i ni. A dyma'r gorchymyn cyntaf i ni, wrth gwrs, i ddod at Iesu Grist, i edifarhau ym Mhentechodd a chredu yn yr arglwydd Iesu. Mwyn cael bywyd tragwyddol, mwyn dod i berthynas â Duw. Nawr, mae rhaid i ofyn bore yma, wyt ti di fyddhau'r gorchymyn cyntaf yna yn yr efengyl? Wyt ti wedi edifarhau? Troi, oddi wrth bywyd heb Grist, a bywyd i chi'ch hunan ac yn y blaen, a troi at Iesu Grist. Ac estyn a galw a pwyso na fe o'r galon i fod yn geidwad, yn waredwr, yn brynwr i chi, gan gredu bod wedi marw drosto ni ar galfaria. Yr gorchymyn cyntaf, dyna ewyllus Duw i ti bore yma cyn meddwl am unrhyw beth arall. Ti'n mewn sy'n ni feddwl am y gorchmynion eraill cyn hwnna. Hwnna yw'r cyntaf i ni. Achos i ni wedi torri'r lleill i gyd. Hwnna yw'r cyntaf. Ac wedyn ni, wrth gwrs, o ddod at yr arglwydd Iesu, mae e'n addo nerth i ni, a help i ni i gadw ewyllus Duw. A marc Cristion, un o'r marcs sicr, os yw rhywun yn Gristion, bod yr un agwedd a Iesu Grist gyda fe at ewyllus Duw. Gair Duw, bod hwn sy'n paramount. Ewyllus Duw, recipe Duw i'n bywyd ni sy'n paramount ar gyfer ein bywydau ni. Ac wrth gwrs, mae e'n addo ein bendithio ni. Felly mae'n dysgu ni weddio, gwneler ewyllus ar y ddeiar, fel yn y nef. Ac wrth i ni weddio fe, bod ni'n weithredu fe, bod ni'n cael help a nerth i weithredu fe, a bod ni'n dymuno fe dros eraill hefyd. Mwyn i enw, amen. Wel, gawn ni droi nawr at yr emyn ola sydd gyda ni bore yma, sydd yn weddi mewn gwirionedd, Aba dad, o gad i'n fod fyth yn eiddo ti. Boed fe wyllus i byth mwy fel yr eiddo ti.
Diolch Arglwydd am dair i ni. Diolch am ddangos dy ewyllus i ni. Maddau ni bod ni ddim yn gallu cyflawni dy ewyllus di yn ein nerth yn hunain o gwbl. Ond diolch am Iesu Grist a'i fuddod perffaith, a'i aberth droson ni ar y groes. Diolch Arglwydd bod ti yn dweud wrthon ni nawr i ddod, i gredu ynddo fe. Ac Arglwydd, diolch bod e'n barod i'n croesawu am derbyn. A nerthu ni wedyn, gyda'i ysbryd glân, i fod yn debycach iddo fe yn ein hagwedd at y gorchmynion ac at ei air. Helpa ni garu dy air a caru dy orchmynion Arglwydd, a diolch am yr addewid trwy hynny byddwn ni'n aros yn dy gariad di. Cadw ni felly am aros yn ei gariad ddyddiau y foes. Gras ein Harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân. Arhoso gyda ni yn awr a hyd nes y daw. Amen.